naljakas ja koomiline on see , kui keegi nagu kummardab ja siis vajub istuma näiteks kohe , mitte ei lähe sirgeks tagasi , või siis kummardab ja siis paneb samal ajal jaa vinki maha ja siis publikul tekibki see nagu , kas ta nüüd kummardas või ta pani jalapinki , et kas ma siis nagu plaksutasin see mitte millegi eest . Esinemise big no no . Mida esinemas mitte teha ? Väga hea küsimus . Hunnik asju , mida tehakse või siis jäetakse tegemata , on see , mida siis peaks vältima . Esimene asi on see , et kummardamine . Ma kummardan algusesse ja ma kummardan lõppu . Alati . Kummardamine on nii sulle kui ka publikule . Milleks sulle ? See on jälle hetk hingata , võtta aega endale , rahuneda . Ja publikule on see , et sa näitad neile , et nemad on olulised , sa tulid neile muusikat mängima , neile häid tundeid tekitama . Ja kummardust tee alati julge , sügav , võta aega , ära kiirusta . See on nagu see , kui sa lähed restorani ja teenindaja tuleb sulle lauda , ütleb tere päevast . Tore teid näha . Tõin teile menüüd . Kas saan teile kohe mingit jooke pakkuda ? Mitte ei ole see , et viskab menüü lauale lataki ja päevapraad jah . me ei lähe sinna restorani praegu , eks ole . vaid võta aega , lähed sinna . Sind on juba öeldud , mis , kes sa oled , mis sa mängid , eks . Lähed lavale , julge kummardus , võta aega , sulle plaksutatakse ka kenasti . ja siis istud , sätid ennast valmis . Jalapink , põlvelapid ja siis mänguasend . Ülioluline , ära kiirusta mängima hakkamisega . Tihti inimesed arvavad , eriti laval jääb selline mulje , et kui on vaikuse aeg , siis järelikult see on hästi halb , kui on pikk , palju vaikust . Ja lava peal sekund tundub nagu 10 sekundit . ja 10 sekundit tundub nagu minut . Aga publiku jaoks see ei ole nii . Nende jaoks on ikkagi sekund sekund ja 10 sekundit 10 sekundit . ja kui sina lähed lavale ja võtad selle hetke , hingad rahulikult sisse-välja , näiteks häälestad veel , kontrollid häälestust , täiesti normaalne , see on väga hea , see näitab , et sa ei kiirusta . Sa ei tahju toorest toitu serveerida , eks ole , sätid ennast valmis , mõtled , mis lugu sa hakkad mängima , otsid asendi , otsid esimese noodi , võib-olla mõtled esimesed paar takti ära , mõtled mingisuguseid dünaamika asju veel ette , mis sa tahad selles loos teha . ja siis hakkad mängima . Mängimise ajal big no no on see , et rääkida ei tohi , häält teha ei tohi , kui läheb sassi , siis teistele ma seda välja ei näita , lähen edasi . Läbi . Sihin seda , et ma jõuaks lõppu võimalikult puhtalt , võimalikult ilusti . Ja jällegi see , et mida ma teen loo lõpus . Vasak käsi jääb peale ja paremaga summutan . Hästi tihti juhtub see , et lastakse nagu lahti , siis mingisugused suvanoodid jäävad kõlama . Või siis see , et no vaat loo lõpus . tehakse , sellega rikutakse kõik ära . Kui su lugu saab läbi , ära kiirusta püsti kargama . muidugi pill on hääles , aga näed . Katan käsi ära . enne praegu veel publikusse ka ei ole vaadanud . ja siis võtan pilli , tõusen püsti , kummardan . kui mul on mitu lugu , siis ongi see , et katan ära . publikusse sa ei pea vaatama vahepeal . tavaliselt on isegi parem mitte vaadata . katad ära , lased kindla peale käe vabaks . see on hea . esiteks see lõdvestab , rahustab , annab mõttepausi sulle . Rahval ei ole kiiret , sul ei ole kiiret , kui sa kiirustad , sa eksid . mõtled , võib-olla kui sul tekkis näiteks närv sisse vahepeal , siis häälestad pilli , jälle samal ajal hingad rahulikult sisse-välja ja siis alustad uue looga . tihti eriti , kui on lugudel väga erinev karakter , siis tuleb võtta suurem paus , et inimesed saaksid mõelda lõpuni , mis nad sellest eelmisest loost arvasid ja tundsid . ja siis on valmis sinu järgmist lugu kuulama . väga tihti rikutakse esinemine ja head lood ära sellega , et liiga väike paus jääb . võta julgelt aega pausi jaoks . 10 sekundit sinu pausi
on publiku jaoks ka 10 sekundit, kuigi sinu jaoks tundub 10 sekundit laval olles nagu minut. See on okei, võta see aeg. Asi, mis ma olen viimasel ajal rohkem ja rohkem märkama hakanud, on see, et aeglustusi tehakse liiga arglikult. Te julge aeglustus lõppu. Ära karda teha aeglustust. Väga tihti on see, et tehakse kuskil aeglustus, kuhu see aeglustus sobib, aga see aeglustus on selline... Jah, et ma teen aeglustust, sest ma tean, et peab sinna tegema, aga ma ei julge teda liiga pikaks teha, sest äkki ongi liiga pikk. Noh, pikemaks ei julge teha, sest äkki on liiga pikk. Võta aega julgeda aeglustuseks. Kui selle loo karakter seda lubab, mõni lugu on selline, kus ei tohi aeglustust teha. Aga suurem osa on ikkagi sellist, kus sa saad aeglustuse teha. Ära karda teha seda. Võta aeg. Ja nüüd valetame, et esinesidki ära. Jälle, kummarduus. Tõusen püsti ja kummardan. Kui mängin jalapingiga, siis ongi see, et ma kummarduse ajal ei puutu jalapinki. Lavale minnes tulen, hoian jalapinki käes või põlve seda põlleva patja. Kummardan ära ja sirgaks tagasi. Ja jalapinki setima kükitan. Ja siis setin ennast valmis. Ja pärast samamoodi on see, et ma tõusen kohe peale esinemist püsti, kui mul on ära kaetud lugu. Kummardan sügava kummarduse ja sirgeks tagasi. Ja siis kükitan jalapinki võtma või mingid muid asju sätima. Ja siis lähen. See on jälle see restorani asi, et kui sa sõid kõik oma söögi ära, siis teeninda tuleb. Ei, tore, kuidas teile meeldis? Saan teile veel midagi pakkuda. See on see kummardus nii-öelda. Tore, et meid külastasite. Ja siis on see, et kummardad ära, nii, et nad plaksutavad, plaksutamine on see, et nii-öelda maksavad arve ära. Ja siis on see, et teenindaja tuleb pärast lauda koristama, kui sina oled ära läinud. Või siis mõnikord ongi see, et ta ikkagi küsib enne, kuidas on, saan teile veel midagi pakkuda või see, et jah, et toon teile arve, mis iganes. Aga ongi see, et nad räägib sinuga ära enne ja siis võtab su laua pealt asju. Samamoodi, kummardan eraldi ja siis kükitan jalapinki võtma või mingisugused asju sätima. Väga naljakas ja koomiline on see, kui keegi nagu kummardab ja siis vajub istuma näiteks kohe, mitte ei lähe sirgaks tagasi, või siis kummardab ja siis paneb samal ajal jalapinki maha. Ja siis publikul tekibki see, nagu, kas ta nüüd kummardas või ta pani jalapinki, et kas ma siis nagu plaksutasin see, mitte millegi eest. Inimesed tahavad plaksutada kummardusele, mitte lihtsalt mingisugule asjale. Mis sa seal teed. Ja siis ongi see, et kui sa ära esined, ära võtta aega selle jaoks, et seda jalapingi seal näppida. Tavaliselt on see, et kui sa ära katad, siis hakatakse plaksutama. Ja siis sina oled siin pealaspidi kuskil seal seda jalapingi võtmas. Kui sul plaksutatakse, sätid siin midagi, siis kui sa püsti saad, siis enam keegi ei plaksuta ja siis kummardad uuesti ja siis ongi inimestel nagu... mõnikord sul ei plaksutatagi uuesti, mõnikord plaksutatakse uuesti või siis on selline poolik plaksutus. Püsti, julge kummardus ja siis võtan asjad. Jaa. Ma ei oleks pändik seal häälda panema vajab. Jaa. Head esinemist, head harjutamist, oled tubli.